Ричи, дай топката. Дай топката, дай. Дай моето момче топката, дай. Дай топката. Дай моето момче топката, дай. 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 Чакай се. Дай. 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 Дай, бе. Дай. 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 Пусни. Пусни. Шт. Пусни. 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 Я. От. Дръж. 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 Златка. Златка, моточе. Дай топката. Дай. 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 Я. Дай. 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 Дай топката. Дай, пусни топката. Дай. Пусни. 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 Дай. Дай. Отвори устата. Отвори устата. Отвори устата. Отвори устата. Дай. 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 Я моето момче, дай. Златка. Златка. Дай моето момче. Дай топката. Дай топката. Дай. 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 Я. Дай. Дай. Хоп. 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 Дай. Ох. Ох. Дай. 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 Пусни. Дай. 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 Пусни. Пусни. Дай. О. Дай топката. Дай. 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 Дай топката. Дай топката. Пусни. Дай. Дай така. Дай. Дай. Златка. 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 Виж какво направи. Виж какво направи. Дай. Дай. Дай топката. Дай. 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 Вот. Дай. Дай така. Златка. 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 Дай. Дай, моето момче, дай. Ай. Дай. Дай. Пусни. Пусни. О, молодец. Дай, дай,
Дай. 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 О, Борисович. Дай. Дай, бе, моето момче, дай. Дай, дай топката. Дай. Дай. Дръж, дръж. Пусни. Дай топката.